Umphathiswa wezabasebenzi nengqesho Umnumzana Thulas Nxesi uthi URhulumente sele enikezele nge-9 billion rand kubasebenzi abaphulukene nemisebenzi yabo ngenxa yentsholongwane yeCorona. Umnumzana Nxesi ebenikezela ngengxelo kwikomiti ejongene nalenkqubo yokunikezelwa kwemali ye-URhulumente ePalamente namhlanje. URhulumente uthi isibini kubantu abalishumi abafake izicelo sele behlawuliwe yingxowa-mali ye-URhulumente. URhulumente ubeke bucala ama-40 ezigidigidi zerandi ukuxhasa abasebenzi kwisithuba senyanga ezintathu. That we've already paid 9 billion of COVID test benefits, which we have distributed to the employers and the bargaining council, just as a by the way. And the CF, similarly, is strengthening its systems in anticipation of the increased claims as the virus spreads through the workplaces. Isebe likwaphinde labhengeza ukuba belizama ukuncedisana nequmrhu lakwa-SASSA ukufikelela kubantu abanokuxhamla kwisibonelelo se-350 zerandi esijoliswe kubantu abangaphangeliyo. SASSA, they've got their own database and they've got their own system that they are using to disperse this 350 rands. All what we're indicating is that we said we have a database in case they need to use it, and we were in discussion with them, and SASSA took a decision to follow a different route, and they're entitled to do so. Isebe likwanezicwangciso zokunyusa oyena mvuzo mncinci onokuhlawulwa kumsebenzi kwaye nezicwangciso zokulawulwa inani labafiki abanokuphangela kweli. You can't sit with millions of unemployed South Africans, and in certain industries, you just allow the non-South Africans to be employed without any regulation. We must introduce those quotas and stick to those quotas and be very hard to those quotas. Isebe ligxininisile into yokuba ezi zicwangciso zokulawula abafiki abasebenza kweli aziphenjelelwa kukubukulana ngobuzwe, nto nje kukukhusela iimfuno zoMzantsi Afrika. Xolelani Philip, SABC News ePalamente.